La personne qui m'inspirait, qui m'inspire et qui m'inspirera toujours n'est plus là. Je ne la vois plus, mais elle est toujours dans mon cœur. Il est né à Calais le 6 novembre 1942. Il est le 8e d'une fratrie de 13. Il a travaillé sur les bateaux sur la Sea France entre Calais et Douvres. Il a affronté vents et tempêtes. Il a vu grandir le soleil. Il a vu les éclairs s'abattre dans la mer. Il aimait se balader en forêt, faire les brocantes, jouer aux jeux de société, dessiner et surtout créer plein de choses. Il venait nous chercher à l'école tous les jours, qu'il neigeait, ventait ou pleuvait. Il était là à la sortie de l'école à nous attendre, même lorsqu'il était malade, qu'il se battait pour survivre. Je l'admire pour sa créativité, il a créé des choses incroyables, comme un plateau de jeux de société pour jouer aux petits chevaux. Il nous a aussi fait un porte-manteau qui nous est très cher pour mes sœurs et moi. Il porte nos 3 noms et en dessous de chaque nom, il a dessiné un personnage de Winnie que j'adorais quand j'étais petite. Sa créativité était aussi dans ce qu'on buvait. Il nous a appris à mélanger toutes sortes de sirops pour avoir un nouveau goût. Une fois au petit déjeuner, alors qu'il nous gardait, il n'y avait plus de Nutella. Alors il a réussi à en faire avec du chocolat en poudre et du lait, ce qui est bien meilleur que tout le chocolat du monde. Alors merci papy pour tout ce que tu nous as appris. On t'aime énormément. Tu restes toujours dans nos cœurs. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là?